Mama, Ringtone took advantage of me and she's still there. The mother is still there singing gospel to you guys. That guy took advantage of me. Yes, I'm strong now. I can talk about it. If he's serving a living God, I would like him to come out there and say that I'm lying. He told me nothing. I would do nothing to him. I was in the ghetto. My mom was just a tailor. There is nothing I could have done. There's no one I could have cried to. We barely had something to eat. There's nothing. I didn't talk about it to anybody. I can talk now. I can speak up now. At least now I have few millions. If I want to speak, I would do it. But what about these young girls who are coming from Umuruma, wherever? I am a victim of rape with a very famous person. And back in the day, I never thought maybe I will get this fame one day and speak for myself. But I told Ringtone one day. And eti ng'ombe imenona iko na maziwa iko round hapo inaanza kuongea, mnaanza kuniambia kijana wa Yesu ni msafi. Mkiniangalia mimi ni msafi. Kijana wa Yesu uko na class ya wale watu ambao wanaweza muongelesha kitu. Kijana wa Yesu bana, mimi niko na standard. Sometimes mzilinganisha na vitu zinakaa sijui aje. Mimi ni kijana wa Yesu bana. Wacha niwaambie, ingekuwa ni kwa sababu yenu nyinyi ambao mnaniongea ujinga, ingekuwa nilioza nikakufa nikasaulika, lakini Mungu amewazidi akili. Mimi nakwambia kama ingekuwa ni kwa sababu yenu eti ndio muziki wangu ukue juu, ungekuwa mlinikataa kitambo. Si mlishanikataa, si mnajijua? Hey, Mungu amewazidi akili wajinga nyinyi. Mungu akawazidi akili. Niko hapa, Mungu akawazidi akili masjinga nyinyi karare. Kesho uamke kwa shida yako. Kesho uamke bana ukiwa unaishi kwa bedsitter yako. Kesho uamke bana ukiwa huna stima. Kesho kaamke bwana blanketi yako imeraruka. Kesho kaamke bwana kiatu yako ni mbaya. Kesho kaamke bwana uko na tatizo na mshwari na mkopa na kitu yote. Mimi niache maisha yangu, niko na Mungu wangu. Ujinga mnaoongea hamuniguzi, niko na Yesu. Hamuniguzi, niko na Baba. Hamuniguzi, niko na Yesu. Takataka stupid kalale. Koja mlale.